para a nossa primeira palestra do dia. Agora sim, convidamos a nossa querida Selma Dias Menezes Maza. A Selma é advogada, trabalha na Seara Bendita há mais ou menos 30 anos. É dirigente de cursos mediúnicos, dirigentes da assistência espiritual voltada para a criança, é uma militante no movimento espírita no Brasil e no mundo. Also wir freuen uns sehr, einen Moment, Selma Maza bei uns zu haben, für ihren Vortrag, den sie halten wird, über das Thema Medialität als Werkzeug innerhalb und außerhalb des Spiritistischen Zentrums. Selma Dias Menezes Maza ist Anwältin, arbeitet schon über 30 Jahre im Spiritismus und sie gibt auch Unterricht, also für angehende Medien, also für die Schulung der Medien und auch hilft sie bei der Evangelisation. Also Selma, willkommen. Bom dia novamente. Also nochmals, guten Morgen. Vamos fazer algumas reflexões a respeito da mediunidade. Wir werden heute so einiges hören, damit wir über Medialität nachdenken können. Pérgola aqui. Não está indo. Não. Ah, não é lá. Ah, aqui você tem que fazer manual. Ixi. Espera um pouco. Desculpem um minuto a falha técnica. Ja, ich übernehme diese Technik. Aqui. Bom, vamos lembrar rapidamente um resumo histórico sobre a mediunidade, para a gente situar o nosso papel como médiums nos dias de hoje. Also wir möchten nur ganz kurz so in die Geschichte eintauchen, damit wir uns klar werden, was eigentlich es bedeutet, ein Medium zu sein in der heutigen Zeit. A faculdade mediúnica sempre existiu e foi só com os estudos de Allan Kardec que ela foi identificada como tal. Also die Medialität gab es ja schon immer und erst durch Allan Kardec konnte man diese Fähigkeit als solche identifizieren. E sempre foi através da mediunidade que os espíritos superiores então ajudaram a humanidade a progredir. Und es war dann durch die Medialität, also die Fähigkeit der Medialität, dass die höheren Geistwesen überhaupt eine Kommunikation, also sie konnten sich mitteilen. Und auch helfen bei der Evolution der Welt. Ah, meu Deus, de novo. Que eu estou precisando me achar aqui. Aqui. Bom, então desculpem, viu, a falha técnica. É que eu não estou acostumada com esse equipamento, então me atrapalhei. Also Selma bittet um Entschuldigung, weil sie dieses ganze Equipment kennt sie nicht so gut und deshalb braucht sie Anpassungszeit. Então, desde as sociedades mais primitivas, né, a mediunidade era atribuída apenas a poucas pessoas, não é? Que então desenvolviam. E eram reconhecidos dentro daquele grupo social como pessoas muito importantes. Então, eram os pajés, os xamãs, né, e assim por diante. Also schon in den primitiven
Kulturen gab es diese Medialität, aber es waren nur einige, die diese Fähigkeit hatten, also die anerkannt wurden, und sie haben dann auch eine sehr wichtige Rolle gespielt in Gemeinschaft, und diese Rolle stand den Pages, also das heißt eigentlich Schamanen oder Heiler oder alle diese spirituelle Menschen zu. O Velho Testamento também está cheio de citações a respeito da mediunidade, não é? A primeira delas, por exemplo, é a recepção dos 10 mandamentos por Moisés. As pragas do Egito também foram ali declinadas, a condução do povo hebreu pelo deserto, o maná que os alimentava, a água que brotava das rochas, João escrevendo Apocalipse, isso tudo está relatado ali no Velho Testamento. Existem centenas de citações de atividades mediúnicas no Velho Testamento. Also wir können im Alten Testament über Berichte lesen, über zum Beispiel wie Moses die 10 Gebote empfangen hat oder also über diese Plagen in Ägypten geschrieben wurde oder wie das hebräische Volk durch die Wüste geführt wurde oder das Himmelbrot oder Manna, die für sie eine Nahrung war, oder das Wasser, das aus den Felsen hinauskam, und Johannes, der seine Apokalypse geschrieben hat. Und so gibt es sehr viele Stellen in dem Alten Testament, die über Medialität sprechen. Sócrates, ele já costumava, então, se relacionar com demônios familiares, não é? Pitágoras era sempre visitado pelos deuses. E a maioria dos reis, dos imperadores, das pessoas importantes da época, jamais sairiam para alguma guerra, para alguma conquista, sem antes se consultar, então, justamente com videntes, com astrólogos, com os pitonisas, etc. Sokrates, hat mit seinem familiäre Dämonen kommuniziert. Pythagoras wurde von Göttern besucht, und auch die Mehrheit von Königen und überhaupt wichtige Persönlichkeiten, die haben niemals einen Schritt unternommen, ohne dass sie einen Ratschlag bei den Seher oder Astrologen oder auch Orakeln eingeholt haben. O Novo Testamento tem mais ainda citações a respeito da mediunidade, né? As provas são muito mais concludentes. Então, ele fala no dons das línguas, em mediunidade curadora, em levitações, em fenômenos luminosos. Und im Neuen Testament finden wir auch von Geburt, also von Anfang an, dass es gibt sehr viele ganz aussagekräftige Beweise für diese Medialität, zum Beispiel der heilende Medialität oder die Gabe der Sprachen oder die Levitationen oder auch über so Lichtphänomene. Leon Denis, ele faz essa pergunta: os apóstolos foram escolhidos por Cristo por serem sábios, notáveis ou por terem poderes mediúnicos? Leon Denis hat eine Frage gestellt, und zwar fragt er, sind die Jünger von Christus, von Jesus auserwählt worden, weil sie speziell, also sagen wir besonders weise waren oder bemerkenswert, oder weil sie eine mediumistische Fähigkeit hatten? É sabido que Jesus se cercou de pessoas muito simples, né? Muito humildes. As profissões eram pescador, tecelão, marceneiro, mas ele precisava das características mediúnicas fortes que os apóstolos tinham para poder, então, desenvolver o seu trabalho. Man weiß ja, dass Jesus die Leute auserwählt hat, die
bei ihm dann waren, und die kamen aus verschiedenen Berufszweigen, also zum Beispiel Schreiner oder ein Weber oder Fischer. Aber für ihn war es wichtig, dass sie eben eine mediale Fähigkeit hatten. Ao longo do tempo, então sempre foram valorizadas essas características, até que lá por volta do ano 500 depois de Cristo, no Conselho de Nissa, foi banida completamente a mediunidade pela Igreja. Und diese mediumistische oder mediale Fähigkeiten, die wurden sehr wertgeschätzt bis ungefähr im Jahr 500 nach Christus, als dieser Kongress stattgefunden hat, also aus der Kirche, die Kirche einberufen hat. Und damals wurde die Medialität wurde verboten. Iniciou-se, então, uma era de perseguição, justamente tortura aos médiuns, né? Bem como, sabemos bem, como qualquer pessoa que tivesse um pensamento diferente ali do que era o pensamento desejado pela Igreja. Und da war auch der Anfang von all diesem Zyklus von Verfolgungen und Foltern von Medien und alle die einfach anders dachten oder sich verhielten, als die Kirche es sich wünschte. E depois, então, na época do Renascimento, começou isso a se mudar, até que, no século XIX, então, começaram a ser estudados os fenômenos mediúnicos por Kardec, não é? Eles chamaram a atenção do mundo e começaram a ser estudados por Kardec, que fez, então, a codificação. Und mit der Renaissance hat eigentlich das ganze Bild begann es sich zu verändern, und bis zum 19. Jahrhundert, als dann die ersten Phänomene erschienen sind und auf der ganzen Welt auf sich aufmerksam gemacht haben. E essa foi, então, a missão de Kardec, né? O codificador, e de vários outros notáveis espíritos, né? Como os Crookes, Lombroso, Flammarion, Leon Denis, Aksakov, Conan Doyle, entre outros. Und wir wissen ja, im 19. Jahrhundert ist dann auch Allan Kardec, hat dann die spiritistische Lehre zusammengestellt, und das war auch die Mission von Allan Kardec. Moment. Und sowieso nicht nur von Allan Kardec, sondern es gab ja noch andere Menschen, also Personen, die wichtig waren, wie Crookes, Lombroso, Flammarion, Leon Denis, Aksakov, Conan Doyle und viele andere. Bom, agora vamos falar propriamente da evolução da mediunidade. Também, à medida em que o espírito vai adquirindo virtudes, né, no campo do sentimento, ele vai também, através das vidas sucessivas, ele vai aumentando o seu cabedal de conhecimento sobre a vida, a criação, as forças e as leis que regem o universo. Jetzt sprechen wir über die Evolution der Medialität. Und in dem Maße, wie der Mensch, also der inkarnierte Mensch oder der Geist, einfach so Tugenden erworben hat sich durch verschiedene Leben immer wieder, also durch Reinkarnationen, wurde natürlich auch sein Wissen immer breiter geworden. Das Wissen über das Leben, über die Schöpfung, über die Kräfte und die Gesetze, die im Universum regieren. É sabido que o espírito ele não evolui. Tudo aquilo que ele conquistou, ele traz consigo numa próxima encarnação, e isso vai formando o seu cabedal de experiências que permitem a evolução dele e da espécie humana, através, inclusive, do exercício da mediunidade. Also wir wissen ja, dass wir ja nicht in unserer Entwicklung können wir nicht uns zurückentwickeln. Und wir entwickeln uns eben auch auf dem Gebiet der Gefühle, des Denkens. Und das ist eben wichtig. Und da hilft uns eben die Ausübung der Medialität. Mas o nosso padrão evolutivo ainda é muito baixo em relação ao universo.
Aber wir stehen noch auf der Ebene, unsere Evolution im Vergleich zu der Evolution des Universums ist immer noch auf einem sehr niedrigen Niveau. O homem, ele vai aprendendo muito lentamente. Weil der Mensch, der lernt eben sehr langsam. Todos nós sabemos que o terceiro milênio vai trazer uma modificação no padrão moral da Terra. Wir wissen alle, dass dieses dritte Jahrtausend eine Veränderung, eine moralische Veränderung des Menschen hervorbringen wird. Mas isso vai ser processo bastante lento. Aber auch das wird geschehen auf eine sehr langsame Art und Weise. Não é à toa que muitos se perguntam hoje em dia, mas se estaríamos mudando para melhor, porque o nosso padrão hoje em dia parece que é pior. Muitas guerras, muita violência, muita intolerância entre as pessoas. Auch wenn wir das wissen, dass eben es sollte besser werden, dann fragen wir uns doch immer wieder, weshalb haben wir denn so viele Kriege? Es geht alles viel schlechter. Weshalb ist es so? Naturalmente, eu não tenho autoridade para dizer por que isso acontece, mas certamente vai haver expurgo, não é? Dada a oportunidade para esses espíritos de realmente reencarnarem para poderem evoluir. Also ich habe nicht das Wissen, da eine genaue Antwort zu geben. Aber was wir wissen, ist, dass es eine Art wie eine Reinigung geben wird und dass viele Geistwesen die Gelegenheit bekommen werden, wieder zu inkarnieren, damit eben sie sich bessern können. Então, toda vez que o homem encarna e desencarna, ele realiza provas, ele ganha conhecimentos, ele progride, porque a vida não para. Also jedes Mal, wenn ein Geistwesen inkarniert und exkarniert, also wieder zurück ins Jenseits geht, geht durch Prüfungen, erlangt ein größeres Wissen und weil es hört ja nie auf, es ist fortlaufend, der ganze Fortschritt. Para as experiências, então, no campo material, basta o corpo físico, não é? Basta a inteligência, basta a nossa parte física. Mas para a nossa evolução no campo moral, exigem-se outras qualidades do espírito mais elevadas, justamente que a gente diz que pertencem ao mundo hiperfísico. Also wir brauchen einen Körper, wir brauchen die Intelligenz, damit wir auch fortschreiten können, aber wir brauchen auch noch viel mehr, und zwar, wenn wir moralisch fortschreiten wollen, und da braucht es andere Bedingungen. O hiperfísico, o mundo hiperfísico. Okay. Also wir brauchen eben, spirituell gesehen, brauchen wir noch andere Fähigkeiten zu erlangen. Die sind höhere Fähigkeiten und damit die über den Verstand, über die Intelligenz liegen und die aber schon zu einer hyperphysischen Welt gehören. Então, no Evangelho segundo o Espiritismo, temos que, para conhecer as coisas do mundo visível e descobrir os segredos da vida material, Deus deu para nós os 5 sentidos, né? Com o telescópio, nós vamos ver, então, o universo distante. Com o telescópio, o mundo microscópico. Mas, para nós podermos ter esse relacionamento com o mundo invisível, superior, Deus deu a mediunidade. Então, e ele completa, sua missão é santa, porque a sua finalidade é rasgar os horizontes da vida eterna. Im Evangelium aus der Sicht des Spiritismus, Kapitel 18, Punkt 9, steht geschrieben, die Dinge der sichtbaren Welt
zu entdecken und ihre Geheimnisse der materiellen Natur, hat Gott dem Menschen die Sehkraft gegeben und die Sinne auch und auch ganz spezielle Werkzeuge. Aber so zum Beispiel wie das Teleskop, da können wir eintauchen und können wir in das Universum schauen, in den Raum schauen. Und mit dem Mikroskop entdecken wir die Welt des ganz Kleinen, also die Mikrowelt. Um in die unsichtbare Welt eintauchen zu können, hat Gott uns die Medialität gegeben. Und die Mission der Medialität ist eine heilige Mission, weil sie einen Zweck erzielt, und zwar, dass dass wir Zugang zum ewigen Leben bekommen werden. A mediunidade para nós, então, se apresenta de duas formas. Uma é a mediunidade natural, que é aquela que o espírito conquista. Então, ao longo das encarnações, eu fui adquirindo determinadas qualidades que vão fazer parte, incorporam o meu ser. Also Medialität zeigt sich für uns auf zwei Arten, also zwei Formen. Eine natürliche Medialität, das ist eine Errungenschaft des Geistes, und diese Errungenschaft erlangt er durch die verschiedenen Leben, die er schon gelebt hat, und innerhalb seiner eigenen Evolution. Mas temos também a mediunidade de prova, que são aquelas que nós escolhemos para nos ajudar nesta encarnação, a cumprir aquilo que nós nos propusemos na espiritualidade. Und die zweite ist die Medialität der Prüfung. Es ist eine Prüfung, und das ist eigentlich die Medialität, die am meisten vorkommt, und sie hat den Zweck, dadurch, dass uns geholfen wird, dass wir all diese Errungenschaften erlangen, die für unsere Evolution wichtig sind, und damit wir das, was wir in der geistigen Welt vereinbart haben, dass wir das in dieser Inkarnation ausführen können und durchleben können. E essa mediunidade, como ela é de prova, ela pode se modificar ao longo da nossa existência. Então, uma pessoa ela pode ser vidente num determinado momento, porque aquilo era útil para o que ela precisava desenvolver, e depois perder esta vidência e eventualmente adquirir uma outra mediunidade. Also diese Fähigkeit, mediale Fähigkeit, die kann sich verändern. In einem Moment kann das Medium also ein sehendes Medium sein, und im nächsten Moment, also je nachdem, kann es diese Fähigkeit verlieren, und dafür kommt eine andere Fähigkeit auf. E assim como nós, os fenômenos mediúnicos também evoluem. Tudo na vida evolui. So wie eben, also alles im Leben, das ist ja immer begleitet von einem Fortschritt, und so sind alle die mediale Phänomene, die schreiten eben fort, entwickeln sich. Os primeiros fenômenos mediúnicos a serem estudados por Kardec eram fenômenos meramente físicos, eram barulhos, ruídos, levitações, esse tipo de coisa. Isso era necessário naquela ocasião para chamar a atenção das pessoas para o estudo daqueles fenômenos. Also die ersten Manifestationen oder Phänomene, die waren eine physische Art, zum Beispiel Geräusche oder Objekte, die sich bewegten, oder Levitationen. Und das war alles sehr wichtig, damit die Menschen eben aufmerksam wurden und sich dafür interessierten, um darüber zu lernen oder das zu erlernen oder zu studieren. E hoje em dia esses fenômenos são bastante raros, porque eles evoluíram para fenômenos, manifestações inteligentes. Heute geschehen nur selten diese Phänomene, weil sie sind nicht mehr unbedingt notwendig. Und heute haben wir diese intelligente Manifestationen oder intelligente Kundgebungen. Então, hoje em dia se vê muito mais os fenômenos de vidência, audiência, inspiração, efeitos de pintura, do que efeitos
de materialização e esse tipo de coisa. Und heute sehen wir, haben die Medien viel eher so diese Fähigkeiten des, also sind der sehende, hörende Medien oder zum Beispiel malende Medien. Und das sind die andere, also viel mehr als das, was wir früher eben gehabt haben, diese physischen Manifestationen. Se nós pegarmos o exemplo, não é, que falamos aqui da Idade Média, se 600 anos atrás eu dissesse que eu ia enfiar 300 pessoas num pássaro de metal para cruzar o oceano, eu seria queimada na fogueira, certamente. Also wenn wir, angenommen, wir würden jetzt zurück in die Geschichte gehen, ins Mittelalter, und ich würde dann sagen, dass 300 Personen in einem Vogel aus Metall Platz hätten, würde mich vermutlich dann verbrennen, weil das ist einfach unmöglich war zu verstehen. Provavelmente, daqui a 600 anos, nós vamos achar essas nossas manifestações mediúnicas de hoje primitivas, completamente desnecessárias, porque certamente também as manifestações mediúnicas vão evoluir. Und auch wenn vielleicht in 600 Jahren, wenn man dann über diese Manifestationen, wie sie heute geschehen, lesen oder sprechen wird, wird man sagen, dass sie auch schon veraltet sind, weil auch die Phänomene, die mediale Phänomene sich weiterentwickeln. Seja qual for o tipo de manifestação mediúnica, seja ela física, inteligente, o perispírito é sempre o principal elemento a ser considerado. Ungeachtet welche Art von Manifestation ist eigentlich materiell oder physisch oder Intelligenz, ist der Perispirit immer das wichtigste Werkzeug für alle Manifestationen. É através sempre do perispírito que vão haver as comunicações entre o mundo espiritual e o mundo material. Denn es ist durch den Perispirit, dass diese Kommunikation zwischen den geistigen und der physischen Welt stattfinden wird. E, segundo Kardec, o perispírito é o princípio de todas as manifestações e o conhecimento do perispírito foi a chave da explicação de uma imensidade de fenômenos. Ja, und Allan Kardec hat ja im Buch der Geister geschrieben, Kapitel 6, zweiter Teil, Punkt 109, hat er geschrieben, dass der Perispirit das Prinzip aller Manifestationen ist und das Wissen über den Spiritismus der Schlüssel ist für die Erklärung von einer unendlichen Anzahl von Phänomenen. Então, a comunicação com o plano espiritual se está através, então, da expansibilidade do perispírito. Die Kommunikation oder Kommunikation mit der spirituellen Welt, die geschieht durch die Ausdehnung des Perispirit. Antigamente se falava em incorporação, como se o espírito entrasse dentro do corpo do médium. Früher hat man das so verstanden, als würde der Geist in den Körper des Mediums hineingehen würde. Mas isso não acontece nunca. Nenhum espírito, nunca, jamais, vai entrar dentro do seu corpo. Also das kann gar nicht passieren, weil nie wird ein Geistwesen in den Körper eines Inkarnierten eindringen. O que vai acontecer é que o perispírito do médium se expande e vai entrar em comunicação com o perispírito do espírito comunicante. Also es geschieht Folgendes, dass der Perispirit des Mediums dehnt sich aus und dadurch wird Kontakt aufgenommen mit dem ausgedehnten Perispirit des Geistes. Então nós temos aqui Herculano Pires dizendo isso, não é? Que existe uma aproximação do perispírito, do espírito comunicante, impressionando o perispírito do médium, para que então crie-se uma unidade psicoafetiva que promova a comunicação.
Also Herculano Pires, beschreibt folgendermaßen so, wie das geschieht mit der Medialität. Es ist ein Moment, als das Geistwesen, also der sich mitteilen wird, einen Kontakt aufnimmt mit dem Medium und diese beide Verbindungen entstehen und dadurch kann also der Geist sich kommunizieren. Es ist eine Annäherung des Geistes zum Medium und umgekehrt auch. Então, nós temos ali que o espírito do médium se expande, o espírito comunicante, o perispírito também se expande, formando uma zona de intersecção, que eu acho que é aqui. Essa zona de intersecção, onde se dá, então, a efetiva comunicação. Wir sehen da auf diesem Bild den Spiritismus des Mediums, das sich ausdehnt, und auch der Spiritismus des Geistwesens, das sich ausdehnt. Und das sind diese beide, es ist eins fließt in das andere hinein. Und so entsteht dann die Kommunikation. E embora os processos mediúnicos eles possam ser enquadrados numa visão geral, cada médium vai ter a sua particularidade. Não é? Vai imprimir nessa comunicação também as suas características pessoais. Obschon es gibt die mediale Prozesse, könnte man so sagen, dass sie in ein allgemeines Schema passen, aber es ist doch so, dass jedes Medium eine ganz bestimmte Prägung gibt, weil auch jedes Medium eben speziell ist. Então, não só a constituição orgânica, mas a história do médium também podem influenciar na comunicação. Und es ist so, dass das Medium, es ist auch die Konstitution, physische, organische Konstitution des Mediums plus seine Geschichte wird dann einen Einfluss haben. Eu vou contar para vocês caso que aconteceu comigo. Eu sou médium de psicofonia. Also ich möchte Ihnen ein Erlebnis weitergeben, ein Erlebnis, weil ich bin ja ein Medium der Psychofonie. E eu, uma vez, num trabalho mediúnico, recebi espírito que falava em russo. Und einmal an einer medialen Sitzung hat ein Geistwesen durch mich gesprochen, und zwar auf Russisch. Eu nunca falei russo na minha vida. In meinem Leben habe ich noch nie Russisch gesprochen. Mas no nosso grupo havia uma doutrinadora que falava russo. Aber in unserer Gruppe gab es eine Aufklärerin, also die einen Dialog führt mit dem Geist, die sprach Russisch. E ela conseguiu então se comunicar com ele. Und sie hat dann mit dem Geistwesen gesprochen auf Russisch. Provavelmente eu tinha alguma característica de em outras encarnações ter vivido lá, ter falado russo para conseguir dar aquele tipo de comunicação. Ich vermute, dass ich vielleicht Kenntnis habe von früheren Inkarnationen, dass ich eben Kenntnis über diese Sprache hatte oder habe, auch wenn es nicht bewusst ist. Und deshalb war es möglich, dass diese Kommunikation auf Russisch überhaupt stattgefunden hat. Por que me escolheram? Não sei. Né? Por que foi levado ali ao Brasil aquela pessoa para ser encaminhada ali? Não sei dizer, mas com certeza o plano espiritual tinha motivo e usou características pessoais minhas para conseguir, então, fazer aquele atendimento àquela entidade. Also ich weiß natürlich nicht, weshalb die geistige Welt also ein Geistwesen unter dieser Bedingung, dass er nur Russisch sprach, nach Brasilien gebracht hat, das weiß ich nicht. Aber ich vermute, dass weil ich eben diese Eigenschaften in mir habe, die den ganzen Prozess, also diese ganze Hilfeleistung ermöglichte. Então, essas características pessoais do próprio médium vão definir o tipo de comunicação, o tipo de trabalho que ele vai desenvolver e como ele vai desenvolver esse trabalho.
Also es kommt darauf an, eben welche Eigenschaften das Medium selbst hat, und das wird dann maßgebend sein für die Art und Weise, wie diese Arbeit stattfinden wird und wie sich diese mediale Kommunikation entwickeln wird. Não existem médiums melhores ou piores, mais fortes ou menos fortes. Existem médiums mais capacitados para o trabalho que ele tem que desenvolver. Also es gibt weder bessere noch schlechtere oder gute noch oder schlechte Medien. Es gibt weder ausdrucksfähiger oder mehr oder weniger, sondern es gibt nur Medien, die eine starke Fähigkeit in sich entwickelt haben, die maßgebend ist dann. Mas para qualquer tipo de comunicação acontecer, são necessárias essas 4 condições, sempre em qualquer tipo de manifestação. Also damit überhaupt eine Kommunikation oder eine Kundgebung stattfinden kann, sind 4 Punkte sehr wichtig. E como comunicação não é só a verbal, é evidência, intuição, é qualquer tipo de comunicação, audiência. Also wenn wir von Kommunikation oder Kundgebung sprechen, sprechen wir nicht nur vom Sehen, vom Hören, sondern manchmal ist es Intuition und so viele andere Fähigkeiten. Então, a primeira delas é a vontade do espírito que quer se comunicar. Also der erste wichtige Punkt ist, dass der Geist, der sich mitteilen will, also dass er den Wunsch hat, sich mitzuteilen. Vejam bem, não é a vontade do médium, é a vontade do espírito comunicante. Also das ist wichtig, dass man das klarstellt, das ist nicht das Medium, das bestimmt, sondern es ist der Geistwesen oder das Geistwesen, das sich kommuniziert, das sich mitteilen will. O médium pode ouvir, pode ver sem querer que isso aconteça. Weil das Medium, das kann natürlich hören, es kann sehen und aber nicht ohne, dass unbedingt etwas geschieht. Mas o espírito que se comunica, que quer dar a comunicação, tem que querer essa comunicação. Aber das Geistwesen, das muss den Wunsch haben, durch das Medium sich mitteilen zu können. O segundo elemento é a compatibilidade entre eles. Das zweite ist, sie müssen die Kompatibilität zwischen ihnen, also Geistwesen und Medium. E por compatibilidade não é afinidade, não é identidade de padrão vibratório. É uma mediunidade que possibilita a manifestação que vai ser produzida. Also Kompatibilität bedeutet nicht, dass man eine Affinität hat, sondern es bedeutet, dass man eben diese Fähigkeit in sich hat, damit diese Manifestation stattfinden kann. O terceiro elemento é a existência de fluido em quantidade suficiente, o fluido universal que nos envolve, né, que vai ser usado juntamente com o fluido do médium para que possa ser produzido o efeito. Der dritte Punkt ist, es muss das universelle Fluidum muss in genügend Menge vorhanden sein, weil es ist durch dieses Fluidum, dass dann diese Verbindung entstehen wird. Toda comunicação mediúnica envolve mix desses fluidos. Então, existe o fluido do médium humano, animal, e o fluido universal. E o espírito influenciando. Esse mix de fluidos produz a comunicação. Also es ist ein Mix zwischen dem Fluidum, der animalisches Fluidum und des universal und des spirituellen Fluidum. Und dieses Mix ist eben wichtig, damit es überhaupt stattfinden kann. E o último elemento é a permissão do plano espiritual. Nenhuma comunicação jamais vai ser feita sem a permissão do plano espiritual.
Und das vierte, der letzte Punkt ist die Erlaubnis, die die geistige Welt für diese Manifestation, für diese Kundgebung gibt, weil nichts geschieht ohne die Erlaubnis der geistigen Welt. Muitos me perguntam, quando eu digo isso, mas e as manifestações deletérias que prejudicam as pessoas? Por que o plano espiritual precisam da permissão? Precisam. Ich werde öfters gefragt, weshalb es dann trotzdem einfach gibt, so Manifestationen oder Kundgebungen gibt, die eher negativer Art sind. Und da fragt man mich, warum gibt dann die geistige Welt eigentlich die Erlaubnis dafür? Sie gibt es, ja. E vão perguntar, mas por que permite? Não sei dizer, cada caso é um caso, mas aquela pessoa que vai sofrer as consequências daquela manifestação, ela tem uma lição para aprender, de repente aquele espírito precisa de ajuda, então precisa ir buscar ajuda, ou ela, pessoa que recebe essa influenciação negativa, vai procurar um centro espírita e vai se instruir. Então, existem vários motivos para isso, né? Mas sempre é necessária a permissão do plano espiritual superior. Also ich kann es nicht sagen, weshalb, aus welchem Grund das geschieht, aber man kann also annehmen, dass es auch damit zu tun hat, dass vielleicht braucht das Medium genau diesen Moment, diese Verbindung mit diesem Geist, weil sie vielleicht etwas lernen muss, oder der Geist selbst braucht eben Hilfe und das geschieht dann durch das Medium. Und so gibt es einfach immer viele Möglichkeiten, weil jeder Fall eben doch speziell ist. Toda comunicação mediúnica, então, resulta de uma parceria voluntária ou involuntária, não é? O nosso pensamento emite as ondas. As ondas se propagam em várias frequências. A frequência determina a sintonia. Então, eu vou sintonizar com aquele que mais ou menos tem o mesmo padrão meu. A sintonia favorece essa captação da onda, não é? E a captação, então, leva à interpretação. E a interpretação é exteriorizada, então, por meio de recursos fisiológicos do médium. Jede mediumistische Kommunikation oder Kundgebung, das ist das Ergebnis von einer Partnerschaft, ob sie jetzt freiwillig oder unfreiwillig ist, spielt keine Rolle. Und es geht so, dass jeder Gedanke wird ja, mit jedem Gedanken werden ja Wellen ausgesendet. Und diese Wellen, die verbreiten sich auf verschiedenen Frequenzen. Diese Frequenzen bestimmen die Sintonie oder die Abstimmung und diese Abstimmung oder Sintonie, die begünstigen dann das Wahrnehmen. Und die Wahrnehmung gibt dann Anlass zur Interpretation und die Interpretation, die wird ausgedrückt durch die Möglichkeiten, also die physiologischen Möglichkeiten des Mediums. Ou seja, aquilo que nós somos, aquilo que nós mostramos e vibramos, vai determinar que tipo de companhia espiritual nós vamos agregar. Das heißt, was wir sind, wie wir denken, wie wir empfinden, ist maßgebend, das heißt, es wird dann jene Geistwesen rufen, die auf unsere, einfacher erklärt, auf unserer Ebene sind. Isso não quer dizer que os médiuns que recebem obsessores, por exemplo, sejam do mesmo padrão vibratório daquele espírito mais necessitado de ajuda. Also das bedeutet nicht, dass ein Medium, wenn er ein Obsessor, dieser Obsessor sich durch ein Medium kommuniziert, bedeutet nicht, dass beide auf der gleichen Schwingungsebene sind. Es kann aber sein, dass eben dieses Geistwesen unbedingt Hilfe benötigt. Ali ele está desenvolvendo trabalho de caridade. Né? Und in diesem Moment hat dann das Medium
gibt eine Hilfe, also leistet eine Hilfe diesem Geistwesen. Quando a gente fala em vontade de comunicação, Kardec, então, nos ensina que a vontade do médium de se predispor a estar ali, a ajudar, ela não pode ser uma vontade efêmera, inconsequente, ela tem que ser uma coisa muito profunda, muito bem pensada, para que ela possa realmente ser ativada. Né? Se eu vou lá, me disponho a um trabalho mediúnico, mas estou pensando na conta que eu tenho que pagar, se eu deixei ou não o fogão, a luz do banheiro ligada, eu não vou conseguir ter uma boa comunicação mediúnica. Allan Kardec schreibt im Buch der Medien, Kapitel 17, 204, Folgendes. Es geht um den Willen, den ein Medium hat, um als Medium tätig zu sein. Und er beschreibt das folgendermaßen. Es ist nicht der Wille, der Wille ist hier nicht einfach ein Wunsch, den man hat, der aber ab und zu hat man den Wunsch, tätig zu sein und ist nicht konsequent. Diesen Wunsch, den wir haben, als Medium tätig zu sein, unterbrechen wir je nachdem nach Lust und Laune, ein Medium zu sein, heißt das. Aber er meint, es ist der Wille, einen ersten Willen zu haben, dass wir ausharren, dass wir geradlinig sind und dass wir geduldig sind und ohne diese Ängste ein Medium sein können. Ich habe es ein bisschen abgekürzt. Então ele diz aqui que a mente, quando ela está com outras preocupações, ela bloqueia os canais mediúnicos e não permite uma boa comunicação. Então, quando nós vamos desenvolver um trabalho mediúnico, temos que fazer uma preparação boa para limpar a mente, para limpar esses canais e estar focada e à disposição do plano espiritual. Das heißt eben, dass wenn wir während einer medialen Sitzung einfach unsere Gedanken irgendwo anders sind, also beim Reinigung oder weil wir noch Rechnungen zu bezahlen haben und unser Geist also unsere Gedanken und Geist sehr unruhig sind, dann stört das natürlich alle diese mediale Kanäle, die wir haben, und es gibt uns nicht die Möglichkeit, uns zu konzentrieren auf diese Arbeit. Não é sem outro motivo que todo o trabalho espírita sério começa com uma prece de preparação. Und deshalb ist ja auch, dass Allan Kardec uns empfiehlt, dass wir uns wirklich vorbereiten auf diese Tätigkeit als Medium und dass wir uns zurückziehen. Und er sagt auch, dass für die gute Ausübung dieser medialen Tätigkeit ist es wichtig, dass wir zwei Punkte also berücksichtigen. Então, para um bom desempenho das atividades mediúnicas, nós temos que destacar duas atividades do nosso consciente, que são a atenção e a concentração. Und es ist die Aufmerksamkeit und die Konzentration, die wir benötigen, um eine gute Arbeit leisten zu können. Então, a atenção é um ato através do qual a mente, então, em estado alerta, receptiva, ela capta as informações do mundo exterior e traz para dentro da nossa mente, né? É uma janela que a mente abre para fora para saber o que se passa no exterior, tá? Utilizando-se, então, dos nossos sentidos físicos, que são os órgãos de relação com o meio ambiente. Also Aufmerksamkeit bedeutet, dass unsere Aufmerksamkeit ist auf etwas Bestimmtes ausgerichtet. Wir sind empfangsbereit und wir sind auch wachsam. Und das, was wir da auch sehen oder empfinden, können wir dann eben in uns wir nehmen das in uns auf. Es ist so wie ein Fenster, der nach außen sich öffnet, damit wir genau wissen, was draußen geschieht. Und dafür brauchen wir alle unsere Sinne. Das heißt, es sind die Organe, die die Beziehung mit unserem
Umwelt oder unser Umfeld herstellen. Imagine, então a atenção no trabalho mediúnico, ela tem que estar inteiramente voltada para aquilo que nós estamos realizando ali naquele momento. Das heißt, dass Aufmerksamkeit, wenn wir bei der medialen Arbeit, Tätigkeit, muss unsere Aufmerksamkeit ganz 100%ig darauf konzentriert sein. Imagine se eu vou aplicar um passe na Edith e eu capto energia, eu vou colocar nela energia e penso, que brinco lindo que ela está usando. Acabou com o meu passe, né? Posso ir embora para casa. Also als Beispiel erklärt sie mir selber, Selma erklärt, also angenommen, ich gebe der Edith ein Passe, das heißt, ich hole diese Energie und gebe ihr die Energie und gleichzeitig denke ich, oh, die hat aber wirklich sehr schöne Ohrenringe an. Und dann ist natürlich eine ganze Passe und überhaupt alles ist zerstört oder es nützt gar nichts. Então, a nossa atenção tem que estar inteiramente voltada para aquilo que a gente está fazendo. Deshalb einmal mehr, also alles, wenn wir etwas tun, also bei der medialen Arbeit, immer ganz genau darauf fokussiert sein. Já a concentração, ao contrário da atenção, ela fecha todas as impressões externas, se concentrando na própria mente, no objeto, no ponto de interesse que a gente tem. Então, ela fecha as portas da mente para o mundo exterior, passando a atuar inteiramente na intimidade da zona psíquica da pessoa. Das heißt also, wenn die Konzentration ist das Gegenteil, es ist etwas, das eine mentale Tätigkeit, die sehr intensiv ist und durch die Konzentration können wir einen ganz bestimmten Punkt, etwas, das uns sehr interessiert, einfach wirklich wahrnehmen. Und die Konzentration, die schließt dann diese Türe zu der Gedanken oder der Mind, des Verstandes. Das heißt, wir schließen uns von der äußeren Welt ab, sind ganz in uns konzentriert. Então, para bom desempenho mediúnico, nós temos que usar essas duas características, a atenção e a concentração, né? Porque a qualidade, justamente, da comunicação vão exigir de nós esses dois elementos. E isso é uma coisa que não é fácil, não é sempre fácil de acontecer. Deshalb, damit wir eine gute mediumistische Arbeit entwickeln können, müssen wir diese beiden Elemente wirklich gut entwickeln, das heißt Aufmerksamkeit und Konzentration. Denn die Qualität einer Kundgebung, die verlangt von uns nicht nur Zeit, sondern auch, dass wir darüber lernen und auch viel Geduld. Aber insbesondere brauchen wir viel Disziplin. Nem sempre nós vamos desenvolver a atividade mediúnica num lugar calmo, tranquilo. Às vezes está numa rua movimentada, passam carros, nós temos que abstrair a nossa mente desse tipo de situação, de ruído e tal, e nos concentrar apenas nesse trabalho. Por isso que a gente diz que precisa de tempo e determinação para que você desenvolva essas características. Das heißt, dass wenn wir auch irgendwo, zum Beispiel wenn sehr viel Geräusche, viel Lärm um uns ist, dass wir uns konzentrieren können, dass auf das, was wichtig ist. Und deshalb betonen wir hier noch einmal, es braucht sehr viel Disziplin und auch eben Studium und Geduld, um das ausführen zu können. Não é à toa que quando Chico questionou a Emmanuel, né, o que ele precisava para ser bom médium, Emmanuel disse: disciplina, disciplina e disciplina. Né? Wir erinnern uns vielleicht, dass Chico Xavier seinen Geistführer, also seinen Mentor, gefragt hat, was er bräuchte, um ein gutes Medium zu sein. Da hat Emmanuel gesagt, vielleicht 3 Dinge: Disziplin, Disziplin, Disziplin.
Como a gente viu, então, as características pessoais do médium são muito importantes no trabalho mediúnico, né? São fundamentais no trabalho mediúnico. Für diese mediale Arbeit, also Tätigkeit, sind diese persönlichen Eigenschaften des Mediums sehr wichtig. Nós temos que considerar que não é só o fenômeno mediúnico que importa, né? Mas, principalmente, o estudo de nós conosco mesmos, o estudo interior, para que nós possamos nos tornar não bons médiuns, mas médiuns bons. Ja, also es ist es ist sehr wichtig, dass wir uns selbst kennenlernen, damit wir nicht nur, sagen wir auf Portugiesisch, tönt das so gut, auf Deutsch ein bisschen schwieriger, dass wir einfach mehr als nur gute Medien sind. Also wir müssen uns kennenlernen, wir müssen lernen und eine gute Beziehung zu uns selbst haben. Então, estudar o Espiritismo é fundamentalmente conhecer a si mesmo, é meditar sobre a parte doutrinária, mas como isso se encaixa no nosso mundo interior. Deshalb ist der Spiritismus bedeutet eben auch, dass es ist eine Möglichkeit, eine Gelegenheit, dass wir uns selbst kennenlernen durch das Lernen und wie können wir das mit uns in uns aufnehmen und auch, ich würde sagen, ausüben, also praktizieren. Nós temos que, além de assimilar o conhecimento, e o conhecimento é importante para que nós não tenhamos medo, para que a gente desenvolva o trabalho da melhor maneira possível, mas o conhecimento e o trabalho interior de si mesmo é importantíssimo no trabalho mediúnico. Deshalb ist es wichtig, damit wir wirklich eine gute Arbeit leisten können, dass wir uns kennenlernen, dass wir lernen über die spiritistische Lehre, all das, was sie uns gibt, dass wir uns immer wieder selbst analysieren, unsere innere Welt und darüber nachdenken. Denn nur so können wir diese Tätigkeit ausführen oder ausführen, ohne Angst zu haben. Nós emitimos vibrações que mostram para os espíritos quem nós somos, o nosso padrão vibratório. Wir senden ja Schwingungen aus, also Vibrationen, und die werden von dem Geistwesen erkannt. Não é raro acontecer numa sessão de doutrinação, por exemplo, numa sessão de desobsessão, o espírito falar para o doutrinador, eu sei muito bem quem você é, que moral você tem para me falar isto. Ja, es kommt auch vor, dass manchmal in mediumistischen Sitzungen, wo man Desobsession macht, dass das Geistwesen dann zum Aufklärer sagt, ich kenne dich ganz genau, ich weiß, wie moralisch wahr, auf welcher Stufe du stehst und wie du überhaupt bist. Então, melhorando a nossa moral, o nosso padrão vibratório, nós efetivamente vamos conseguir ser elementos úteis no trabalho mediúnico. Deshalb ist es wichtig, dass wir uns moralisch gesehen auch eben verbessern, weil dann haben wir auch diese Autorität oder wir wissen dann auch, wie wir mit diesen Geistwesen sprechen können und ihnen helfen können. E ele diz também, Emmanuel diz, que fenômenos mediúnicos qualquer pode produzir. Emmanuel sagt, dass jeder kann das Instrument eine Kundgebung sein. Desde que ele tenha uma predisposição natural para isso, qualquer pode produzir. Das heißt immer vorausgesetzt, dass die Person eine mediale Veranlagung hat. Mas o uso útil da mediunidade, ele só se dá com o nosso aprimoramento moral. Aber damit die Arbeit, also diese mediale Tätigkeit wirklich von Nutzen ist, dann erst, wenn wir an uns arbeiten und besser werden, moralisch gesehen.
Nós não somos marionetes do plano espiritual. Eu não tenho procuração do plano espiritual para dizer isso, mas certamente tenho certeza de que, se eles pudessem prescindir da nossa participação num trabalho mediúnico, eles prescindiriam, porque nós somos indisciplinados, somos inconstantes, falhamos muito. Se eles nos usam, é porque eles precisam de nós. Wir sind eben alle noch sehr unvollkommen und haben viele Fehler und trotzdem braucht uns die spirituelle Welt, weil sonst, ich meine, sie könnten ja vielleicht all das machen ohne unsere Mithilfe, aber sie brauchen uns eben, obschon wir eben noch nicht so auf diesem hohen Niveau sind. Então, os espíritos, por exemplo, quando vão dar uma mensagem, quando vão passar alguma coisa que sirva para todas as pessoas, eles vão se utilizar do conhecimento e da capacidade daquele médium. Wenn die Geistwesen zum Beispiel eine Botschaft für alle, an alle gerichtet weitergeben, also das heißt eine Kundschaft, die für alle Gültigkeit hat, dann werden sie das richtige oder das passende Medium auswählen, die diese Fähigkeiten hat. Ou seja, o médium também é responsável, então, por aquilo que ele está transmitindo e pelas consequências do que ele está fazendo vão acarretar para as pessoas que estão ali. Das Medium trägt immer die Verantwortung für das, was durch ihn gesagt, also dass das mitgeteilt wird und auch für die Konsequenzen, die es für ihn vielleicht selbst hat oder für die Menschen, die diese Botschaft erhalten haben. Ixi. Aqui. Por essa razão, então, os espíritos que transmitiram a doutrina para Kardec, né, eles falaram justamente isso, né? Eles recomendam que o médium constantemente se interrogue, não é? Primeiro, se aquilo que ele está transmitindo faz sentido, se é verdadeiro ou não, não é? Por quê? Um espírito pode vir aqui dizer através de mim que é Santo Agostinho, que é São Francisco de Assis, e ser um espírito inferior, obsessor. O que importa não é o nome, é a qualidade da mensagem. Ja, Allan Kardec sagt ja auch, dass er empfiehlt dem Medium, dass das Medium sich immer wieder hinterfragt, wegen der Qualität der Botschaft, die dadurch gegeben wird. Und man muss schon aufpassen, weil manchmal es gibt Geistwesen, die unter dem Namen von Heiligen Augustinus oder andere berühmte Namen sich melden. Und wenn man nicht aufpasst, einfach, da hat man man sieht es an der Qualität der Botschaft, ob es von diesem Geistwesen mitgeteilt wurde, also dem Namen nach. Então, além de ver isso, né, a gente tem que ver o conteúdo do que nós estamos passando como sendo uma verdade e olhar para nós mesmos, para as nossas condições, para ver se nós estamos conseguindo ser esse instrumento limpo, correto, bom, firme de trabalho mediúnico. Deshalb müssen wir wirklich die Qualität der Botschaft analysieren und auch uns immer hinterfragen. Und nur so können wir dann ein gutes und treues Medium sein für alle diese Botschaften, die von der spirituellen Welt kommen. Então, a maior dificuldade da comunicação mediúnica se encontra, então, não no plano espiritual, mas no próprio médium, não é? Nas suas qualidades e condições mentais. Tá? Die größten Schwierigkeiten, die sich zeigen, im Prozess der Kommunikation, die sind nicht im spirituellen Plan zu finden, sondern es geht um die emotionale und mentale Situation des Mediums. Hoje em dia,
cultua-se demais o corpo, né? Tudo bem, esse nosso corpo é um instrumento da nossa encarnação, nós precisamos cuidar bem dele. Mas existe um culto exagerado ao corpo. Heutzutage wissen wir ja, der Körper eine ganz besonders wichtig ist in unserem Leben, aber es wird manchmal eben auch übertrieben mit diesem Kult an den Körper. E existem muitas crendices no mundo espírita a respeito de alimentação, de condutas e não sei o que, físicas. Und im spiritistischen Umfeld gibt es sehr viele so also Bekenntnisse oder dass man glaubt, dass zum Beispiel, was sie betreffend der Ernährung zum Beispiel, wie man sich da verhalten muss. É necessário, sim, a gente cuidar dessa parte, mas Emmanuel diz que, principalmente, nós temos que nos preocupar muito mais com a parte das ideias e das emoções porque essas são muito mais prejudiciais do que um alimento que você comeu ou uma coisa que você fez. Es ist wichtig, klar, dass wir unseren Körper pflegen und auch auf unsere Nahrung achten, also Ernährung achten, aber noch was wir viel mehr beachten müssen, ist eigentlich, wie wir denken zum Beispiel und unsere Ideen, unsere Emotionen, die manchmal eben sehr zerstörerisch sein können. Então, isso aí que a gente já falou, né? Que não existe. É claro que é necessário cuidar do corpo. Você vai comer uma feijoada antes de ir para um trabalho mediúnico, não vai dar muito certo, não é? Mas, principalmente, precisamos cuidar da nossa mente, do que a gente tem na cabeça. Also es ist klar, wir betonen das nochmals, dass es ist sicher wichtig, wenn wir eine mediale Arbeit vor uns haben an einem Tag, dass wir dann nicht eine Feijoada essen, weil können wir ja uns vorstellen, was das bewirkt, sondern es ist eben auch wichtig, dass wir dass wir uns in dem Sinne kontrollieren, was wir denken. Das ist wichtig und dass wir dort sagen wir uns eine Reinigung machen würden, damit wir das Gleichgewicht in uns behalten können. Então, é necessário entender que não há intercâmbio bom, útil, produtivo, sem equilíbrio interior, não é? E não pode existir equilíbrio interior sem o autoconhecimento. Und deshalb müssen wir verstehen, dass es keine wirkliche ein Austausch von Nutzen geben wird, ohne dass wir innerlich im Gleichgewicht sind. Und es kann auch kein inneres Gleichgewicht geben, ohne dass wir über uns selbst Bescheid wissen. Então, ele diz aqui que a gente precisa sempre se renovar, não é? Para poder se tornar realmente aquele instrumento útil que nós pretendemos ser, né? Por quê? Porque esse fenômeno mediúnico, se ele não trouxer consolo, se ele não trouxer ajuda, se ele não trouxer alguma coisa de bom, ele não faz sentido, ele é vazio, não é? E aí não adianta nada. Para a nossa evolução não serve para nada. Wir sollen wirklich meditieren oder nachdenken, überlegen und sie versuchen, sich jeden Tag zu erneuern, denn es genügt nicht, wenn wir nur ein Instrument für Phänomene sind. Es ist wichtig, dass durch uns Phänomene geschehen, die Trost spenden, die aufklären und damit auch all das von Nutzen sein kann. Ou seja, para que a gente se torne bom médium, precisamos ter ética e disciplina. Né? Damit wir ein gutes Medium sein können, müssen wir eine Ethik haben, und Disziplin. E principalmente reeducar a si mesmo. Até porque
Nós não viemos aqui encarnar para passar umas férias, para tomar um refresco, né? Nós viemos buscando a nossa evolução. E para que essa evolução aconteça, é necessário a nossa reeducação. Wir sind ja nicht wieder geboren worden, damit wir hier Ferien verbringen und uns amüsieren, sondern damit wir fortschreiten können. Und deshalb ist es wichtig, dass wir auch an diesem Fortschritt arbeiten, dass wir uns bemühen. E para isso que a gente precisa, unicamente, é tentar aplicar os ensinamentos do Evangelho na nossa vida. Und wir uns auch bemühen sollen, damit wir all das, was das Evangelium uns vermittelt, in unseren Alltag einbauen und leben. Fácil? Não. Se fosse fácil, todo mundo tirava de letra. Na realidade, devia ser fácil, não é? Porque o Evangelho de Jesus, fundamentalmente, se você espremer tudo em uma única palavra, é amor. Also einfach, nein, es ist sicher nicht einfach. Aber wenn wir uns zum Beispiel das wichtigste Wort, der Begriff im Evangelium, uns damit auseinandersetzen würden, das heißt Liebe, die Liebe, dann würde das uns schon helfen. E outra coisa importante da gente considerar é que nós não somos meros retransmissores das coisas do plano espiritual. Fundamentalmente e frequentemente, a primeira pessoa a quem a mensagem se destina é a você mesmo. Auch ein Punkt, das wir verstehen sollten, ist, dass wir nicht einfach wiedergebende Werkzeuge sind von Botschaften, die aus dem Jenseits kommen. Denn viele Mal oder öfters sind alle diese Botschaften, die durch ein Medium kommen, an ihn selbst gerichtet, an ihn selbst. Also diese Botschaften sind für ihn selbst. Normalmente, a gente, quando assiste, né, uma exposição evangélica, fala assim, puxa vida, a minha sogra devia estar escutando isso aqui, ou o meu marido, ou quem quer que seja. Não é? Manchmal, also wenn wir so zum Beispiel einen Vortrag hören oder wir sind dabei oder also anwesend an einem Vortrag, der über das Evangelium spricht, dann denken wir manchmal, oh, das wäre etwas ganz genau für meinen Mann, für meine Schwiegermutter oder irgendjemand anderem. Mas na realidade a mensagem é para você mesmo, né? Ja, in Wahrheit ist aber diese Botschaft eigentlich für dich selbst. E principalmente aquele que prepara a exposição, então aquele é mais ainda, né? Porque ele, além de ouvir, ele tem que preparar, estudar, então é para ele mesmo. Né? Aber in erster Linie ist es eigentlich das für den Vortragenden selbst, denn bevor er überhaupt einen Vortrag vortragen kann, muss er lernen, muss er damit sich auseinandersetzen. Deshalb ist die Botschaft immer in erster Linie für ihn selbst. Uma vez mentor, eu fui para o Espiritismo através de uma pessoa que era de uma falsidade horrorosa. Ele, lá no centro espírita, era um doce e saía de lá, fazia todas as falcatruas possíveis. Also de um conhecido. Ich bin zum Spiritismus gekommen durch eine Person, die ich kennengelernt habe, und die ist wirklich wie wir sagen, so vor dem Menschen, also eine ganz nette, süße Person und hinterhältig und einfach hat alles gemacht, was man nicht machen soll. E eu perguntei para o mentor, né, por que ele, justamente aquela pessoa que fazia tudo aquilo, estava ali falando, dando lição de moral para os outros. Ich habe meinen Geistführer gefragt, weshalb, dass eine solche Person, die eben wirklich sich nicht richtig verhält, jetzt einen Vortrag hält, wie man sich verhalten soll, und genau das Gegenteil lebt. E ele falou para mim que os ouvidos estão bem perto da boca. Então, o primeiro que fala é aquele que mais precisa ouvir.
Eben, er sagte also dann, wir sind ja so, das Gehör und das Mundwerk ist sehr eng zusammen, sind sehr eng und dass derjenige, der spricht, der sollte eigentlich wirklich genau hinhören, was er sagt. E aí eu achei muito bonita essa colocação, né? Que cada estrela tem o seu brilho próprio, né? Ela é um ser iluminado, ela tem o seu brilho próprio, mas junto com as outras, ela forma um espetáculo indizível da natureza, não é? Ela forma um conjunto maravilhoso. E eu acho que é isso que nós temos que ser para a obra do Cristo, né? Cada um de nós, não importa se é um brilhinho desse tamanho, se é um brilhão enorme, não importa, mas temos o nosso brilho próprio, né? Mas precisamos nos juntar aos outros para que isso realmente se torne um espetáculo. Ja, es ist eben, jeder Stern hat ja seinen Glanz und sein eigener Glanz. Und so verglichen hat jeder von uns auch einen Glanz, ist ein Stern, der glänzt. Ob jetzt dieser Glanz enorm groß ist oder nur ganz klein, ganz winzig, wichtig ist, dass alle Sterne zusammenkommen, dass wir zusammen sind, dass wir dieses Licht, das wir dann ausstrahlen, eben das Licht des Evangeliums ist und unsere Arbeit mit Jesus verstärkt. Então, o mesmo ocorre, né, nos grupos mediúnicos, não é? Quando nos reunimos, o nosso trabalho se torna mais forte, mais produtivo, mais edificante. Wenn Gruppen, also mit spiritistische Gruppen sich zusammenkommen, dann bewirkt das, dass die Arbeit eben auch intensiviert wird. Und das ist auch recht so. Principalmente, a gente precisa, num trabalho mediúnico, aprender a ouvir mais. Und bei der mediumistischen Arbeit oder Tätigkeit müssen wir lernen, ein bisschen besser hinzuhören. Hinhören. Não importa qual seja a qualificação do colega de trabalho, ele pode sempre ter experiências muito enriquecedoras para nós. Und es kommt nicht, wir sollen nicht urteilen, welche Art von Arbeit oder so, was unser Kollege tut, denn es kann ja sein, dass er schon sehr viele Selbsterfahrungen gemacht hat, die für uns selbst sehr wertvoll sein können. E para finalizar, então, é uma frase que está num livro, esqueci, daqui a pouco eu falo para vocês quem é, eu não pus aqui. Descobrirás, então, que no grupo em que serves não és apenas um intermediário ocasional, mas uma estrela fulgurante dotada de luz própria e que, unindo a luminosidade dos teus companheiros de ideal, compõe uma constelação de amor, sorrindo para a humanidade em nome de Deus. Das ist das Schlusswort und das ist aus einem Buch genommen, das Selma im Moment erinnert sich nicht so ganz genau, aber es heißt, du wirst entdecken, dass in der Gruppe, wo du dienst, bist du nicht nur per Zufall ein Vermittler, aber du bist ein Stern, der glänzt und du hast ein eigenes Licht und wenn man dieses Licht, alle diese Helligkeit, deine und die von deinen sagen wir Mitarbeiter oder von all denen, die dabei sind, die für dieses Ideal arbeiten, da wird dann eine Konstellation der Liebe entstehen, die ein Lächeln für die Menschheit ist im Namen Gottes. Essa frase é do Espírito Augusto, psicografada por Clayton Levy, lá no fundinho. Não, ja. Aqui. Also dieser Satz entstand aus dem Buch Mediunität und Selbsterkenntnis von Clayton Levy durch das Geistwesen Augusto. Então, aqui está a bibliografia que nós usamos, né? O livro dos médiuns, dos espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, Perispírito de Zalmino Zimmermann, Mediunidade de Edgar Armon e Mediunidade e Autoconhecimento. Espero que tenha sido produtivo para vocês. E obrigada pela paciência.
Also ganz kurz, ihr habt gesehen, es wurde viel aus dem Buch der Geister der Medien entnommen von Allan Kardec, aus seinem Evangelium aus der Sicht des Spiritismus. Das Buch unter dem Titel Perispit von Salmino Zimmermann und Medialität von Edgar Armand. Und das letzte habe ich schon erwähnt. Und Selma bedankt sich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und für Ihre Geduld. Tem uma frase que diz, né, que a gente deve falar de pé para ser vista, falar alto para ser ouvida e falar pouco para ser aplaudida. Essa última parte eu nunca consigo. Also nur ganz kurz, man sagt ja, dass man soll stehend sprechen, dass man gesehen wird, dass man laut sprechen soll, dass man gehört wird und dass man kurz oder wenig, also ja, Kurzfassung sprechen soll, damit man applaudiert werden kann. Und Selma sagt, das bringt sie nie fertig. Obrigada.